Salut! ማጊ ነኝ። ይህ ፍሬንች ፎር ኢትዮጵያ የተሰኘ ቻናላችን ነው። እንኳን በደህና ተገናኘን በድጋሚ። ዛሬ ሞት ፍሬኮንት ወይንም ፍሪኩዌንት ወርድስ የምንላቸውን 25 ቃላት በፍጥነት አብረን እናያለን። ይሄኛው ፓርት 3 ነው። ከዚህ በፊት 2 ፓርቶች አይተናል። Very good. So let's start. በፍጥነት ነው የምናየው። እሺ? Les lieux naturels. Les lieux naturels. Natural places ወይም ተፈጥሯዊ ቦታዎች። ስለዚህ ዛሬ የምናያቸው ቮካቡላሪዎች ተፈጥሯዊ ቦታዎችን በተለያየ መንገድ እያንዳንዱን የምንጠራበትን ቮካቡላሪ ይሆናል ማለት ነው። Les lieux naturels. Le lac. Le lac. Lake ወይም ሐይቅ. La rivière. La rivière. River ወይም ወንዝ. La mer. La mer. Sea ወይም ባህር. L'océan. L'océan. Ocean ወይም ውቅያኖስ. La cascade. La cascade ወይም la chute d'eau. La chute d'eau. Waterfall ወይም ፏፏቴ. La plage. La plage. Beach ወይም ባህር ዳርቻ. L'île. L'île. Island ወይም ደሴት. La forêt. La forêt. Forest ወይም ጫካ. La jungle. La jungle. Jungle. La montagne. La montagne. Mountain ተራራ. Le volcan. Le volcan. Volcano እሳተ ገሞራ. Le champ. Le champ. Field መስክ. La colline. La colline. Hill ኮረብታ. La vallée. La vallée. Valley ወይም ሸለቆ. Le canyon. Le canyon. Canyon ወይም ገደላማ ሸለቆ. Le désert. Le désert. Desert በረሃ. La savane. La savane. Savana ወይም በአማርኛ ገሶ ወይም ሳርማ ቦታ የምንለው. La grotte. La grotte. Cave ወይም ዋሻ. La grotte marine. La grotte marine. Sea cave ወይም የባህር ዋሻ. La steppe. La steppe. በእንግሊሽ step ወይም አውላላ ሜዳ ወይም ለጥ ያለ ሜዳ. La falaise. La falaise. Cliff ወይም ገደል. Le marais. Le marais. Swamp ወይም ረግረጋማ. Le glacier. Le glacier. Glacier ወይም የበረዶ ግግር. Le parc naturel. Le parc naturel. Natural park ወይም ተፈጥሯዊ ፓርክ. Merci beaucoup. እነዚህን ቃላቶች አብራችሁ ፕሮናውንስ ማድረግ ከነትርጉማቸው መለማመድ አትርሱ። ላይክ እና ሰብስክራይብ ለጓደኞቻችሁ ለወዳጆቻችሁ ሼር ማድረግ እንዳትረሱ. À bientôt.